Gdje si mrva? Zdravo, kćer. Ja zalego klepćem ovu kosu, a obnevdio moj ti mrva, nabio ove cvike, bez njih dok poklepćem kosu, sve prste izubijam. Koje je tebe dobro nanijelo do mene? Dobro, nije me sigurno nanijelo. Onda te loše nanijelo. Šta je bilo? Strikom se razbolio. Adem? Da. Što samo je? Čitavu noć čovječe povraća, blijed, ko zid. Ko da kapi krv u sebi nema. Pa to nešto ozbiljno je. Ozbiljno. Aha, pa je zvao do doktora? Jesam. Odvezli su ga u bolnicu. Pa šta je rekao do doktor? Ne znam, nisu mi dali ući, znaš, rekli da će im samo javiti. Pa to nešto onda, baš ga gadno i ozbiljno su sunce ti poljubim. Ozbiljno, on ne vrijeme da će dočekati jutra. Vjeruj, toliko je loše da sam gledao samo kad će izdahnuti. Dobro čovječe, šta sad? Pa ne znam ni ja sam šta bi, znaš, moram ga sahraniti i znaš kako je to Allah kod nas odredio, a nemam ni u lijevoj ni u desnoj. A treba tu para, znaš. Čekaj, gdje kacica? A ona ošla kod djece u Njemačku, bit će tam 15 dana. Pa moraš joj javiti. Pa moram, ali ne mogu. Što, bojiš se da će se puno potresti kad čuje za Adema, jel? Pa nije to, nego nemam na računu. A jebote, pa nije to problem. Daj ti ja moj telefon pa je nazovi ili ako ćeš ja izdopuniti tvoj račun, ajde bobolan. Ma dobro to, nekako ću mi njoj javiti, ali znaš, treba to pripremiti, a ja ni u lijevoj, ni u desnoj. Da ga je barem zabolilo prekjuče, ja bio kod onoga Omeregića, kosio mu travu i šišao živcu. Ali jebi ga kad sam potrošio. Pa tako ti je to, moj mrva, kod nas se ne možeš ni roditi ni umrijeti bez papara. Treba tu papara, treba. Pa eto, ja sam mislio ako možeš i kako da mi pomogneš. Mogu, brate, kako neću pomoći, pa kome ću pomoći ako neću svom komšiji. Mrva, od mene imaš džaba napisan govor i ja ću ga za džabe pročitat na dženazi. Pare dinara tu uzet neću. Mislim, dobro, treba i to, znaš. Ali treba para za dženazu, znaš, puno to košta. Dobro, ajde. Koliko mogu, ja ću ti pozajmiti. Koliko ti treba? Mislim, treba najmanje 1000 maraka. Oj, mrva, brate, nemam to toliko. Pa ja čitavu kuću na krov da okrenem i babu i jelku da istresem i iz gaća mogu nagrebati 400 maraka. I to samo 2-3 dana dok ne dođe kaca pa da mi vrati. Hvala ti, Čedo, ko brat. Ali morat će ići opet još negdje tražiti. Ja više nemam. To je sve što imam zalihe u kući, ja ću toliko da dati. Da te pitam nešto. Imaš li ti rakije? Imam rakije, samo nisam ja baš siguran da kod vas ide rakija na sesaranu. Mislim, dženaza je rakija. Jel ide to? Ne za dženazu. Nego sada malo povratim dušu, znaš. A to, da popijemo. Imam, lijepo je ti rakiju, imam koliko hoćeš. Aj, počeraj bicikla, ajmo vamo. Labra, brate, ima rakije. Ajde. Ajde, pošto odmah ne kažeš. Vaspi mi samo 1, 2, 3.
Aj, Mrva, živio ti men. Živio. Aj, ne vidi. Za ovaj ostatak para najbolje je da odeš do Milke i ne neđe. Milka, vas da ima neđe zašnirano u šteku papara, pa onda ona će to pitaj nju. Misliš da hoće dati? Neće, ali će nju ne neđu skuvat nagovorite, a ona mi mekana srca, on će nju izvintati, izmontati, pa ćeš ti dobiti od nje. Aha. Zdravo, Mrva. O, zdravo, Jelka, kako si? Evo, dobro je. Kako si ti? Nikako. To, šta je bilo? Ma čut, moja Jelka, razbolio mu se strica Adem, eno ga duša mu u nosu, ne nikako se od nje rastati, muči se jadan čovjek. Joj, pa nije valjda toliko slab. Nije da je slab, nek što kaže Čedo, rastaje se dušu. Mene još samo damari radi. Svašta, pa ja nisam čula da je čovjek bio bolestan uopšte. A joj, mi sinoć, sjedli, baš bilo veselo, I on razgovarao kad su telefonom, baš, smije, Onda ja imao neke ovčetne u frižideru, ja bio i zaboravio zlato i napravio, baš fino pripremio. Kaže on meni još, joj, Mrva, kako mi je ovo sjelo, baš ko me i tu jasin. To tako hoće presmrt se čovjek hoće stati dobro. Nema veso skače, sve se nogama u gugujicu udara, riče kokovo i onda odjednom blekne. Te čuti ti da čujem i šta je bilo onda noćas? Joj, noćas smo onda pozlije. Povrća, da izvineš i proljevi moji. Ama blijed ko zid, ama ko da kapi krvi nema. Ja onda zovem iz bolnice, doktor došao, gleda, samo ovako lijevo desno glavom maše i ramenima sliježe. I odvezli ga u bolnicu. Joj, pa kako tako se odjedanput razboli i umrijet? Pa to nije umro, nego se rastaje s dušom, još mu da damari rade. Ma živ je on, ali ne vjerujem da će dočekat noć nikako. Ali rekli su on meni javi telefonom, znaš. Pa šta će ti javiti onda? Da je počeo igrati tenis i da je otišao na Grand Slam. I javit će mu da je umro, da dođe po njega da ga se zaranjuje. Da, javit će mu kad umre, znaš, rekli su telefonom javiti. Gospode Bože, šta ja sve neću čuti? Dobro, Mrva. Neće striku Ademu pomoći to što Jelku vataš za gugujicu, nego aj ti do Milke i ne neđe, traži ove pare što ti fale. Ali čekaj sam da popijem 1, 2, 3, znaš. Ajde, popijemo, ali nemoj puno prečerivati, znaš. Ako se napiješ uvećete emocije, rasplakat ćeš se usput, nakvast put pa pasti iz bicikla. Ajde, živio, Jelka bi bježu u kuću. Baš mi ga je žao. Bio je dobar čovjek. Što pričaš? Šta pričam? Kažem da je bio dobar čovjek. Šta ima loše u tome što sam rekao? Bio je dobar čovjek. Pa nije još umro, živ je. Moja Milka, evo, čekam samo da mi javi. A veliš Katica u Njemačkoj. Jesi je zvao? Nisam. Kako nećeš zvati? Pa žena mu je, moraš joj javiti. Nema marke na računu. A odeš, kupiš, dopuniš i javiš joj. Žena mu je, treba da zna. U tom i jest problem. Nemam ni u lijevoj ni u desnoj. Pa sam došao kod vas da mi pomognete. Znači, došao si kod nas da tražiš uzajam para. Baš tako, kako pogodi. Bio sam ja gore kod Čede, a on mi je dao nešto malo, ali to nije dovoljno za dženazi. Gospode Bože, kakve dženaze, dragi Mrva, pa čovjek je živ. Ma je živ, ali evo, ja ne vjerujem da će i do večeras. Da ste vidjela kako je on blijed. Doktor bio samo maše glavom. Moj Ademe. A bio on onako, dobro se on držao. Jesu s pomoć štake, ali se dobro držao, da. A mi baš sinoć sjedli. Ja ispakao neke ovčetine. Bilo u frižideru stajala tamo, ja i zaboravio bio za nju. Baš sjedli, smijali, pili uz rakicu, nešto pitam, da nemaš ti rakije možda? Imam ja rakije, ali ne ide rakije na dženazu. Ma ne za dženazu, nego sad da popijem koju, znaš, malo da smirim dušu. Aha, imam. Aj Milka, dones da ja ne ustajem. Evo, sad ću. Teška
srca, od tebe se rastaje tvoja supruga tika Katica i tvoj sinovac Amrva. Bol u duši svih nas je i ovog trenutka prisutna, jer smo izgubili čovjeka koji nam je bio drag. Nedostajat ćeš nam i ti, kako ti, tako tvoj lik, tvoja štaka, ostaće nam vječna uspomena na tebe 3 tačke. Dobro, šta bi još mogao? Šta radiš ti? Ti se baci u pisanje. A baš te briga, stoka i živina nek crknu. Ženo Božja, moram napisati govor za strica Adema. Nek čekaju, šta će im biti? Pusti me sad. Ti se primaš svima da pišeš govor, ko da baš ti moraš. A ko će drugi? Ko će drugi? U ovom selu sve polupismeno. Niko od njih ne zna šta je nastavnik. Doguralo do učiteljice i kapak. 2 razda škole imaju. A moji govori, Jelka, to će ući u enciklopediju. Ja kad napišem posmrtni govor pa čitam na sarani. Pa nema to, pa plače cijeli provod. Plače i ko je znao i ko nije znao pokojnika. Od mojih govora ispod 6 ne pada u nesvijest od tuge i žalosti kad ja čitam. Vala i meni se od tebe plače. Ti vazda po svome radiš, samo po svome radiš. Jelka, joj da mi je tebi jedan pročitati. Jebem. Gdje sam stao? Aha, na tebe. Moj ti mrva, nismo ti mi nešto sa parama, znaš. Ne znam koliko ti moramo pripomoći. Znam ja da ste dženaze sarane, da je to skupo. Sve poskuplo. Koliko možete? Strine će to vratiti čim dođe iz Njemačke, Boga. Aha. Ajde nemoj drobit, nego ustani i donesi pare. Vraće čovjek. Za 2 dana, Boga. Čim se vrati, ja ću donijeti, eto. Jese i ona jadnica usrećila. Tek što se udade, osta udovica. Sačekaj, ode ja da vidim šta mogu pronaći, koliko ima. Ajoj, hvala ti komšince, hvala ti do neba, eto. Ajde, potraži to, pa donesi. Moj mrva, ona ti ima štekove po kući. Ona pare tako sakrije da ih CIA i KGB zajedno dronom ne bi našle. Ajde, živio ti me. Živio. A joj što bi sad striku volio da je ovdje s tobom popije jednu rakiju. Joj striko, što me ostavljaš? Ademova dženaza. Naš dragi Adem odlazi na drugi svijet. Bezgrešan. Na ovom svijetu uzeo je toliko ćevapa da... Joj, sevapa, šta sam napisao? Uzeo je toliko sevapa da mu sveti Petar može slobodno otključati vrata raja. Sve sveti Petar. Čekaj, pa ne može to, nemaju svetog Petra. Ovako ćemo. Aha. Eto, znači da mu dragi Allah podari vrata raja, jer on je to zaslužio. Proučimo Fatihu našem Ademu, jer to je posljednje što mu u ovom trenutku možemo proučiti. Aha, ovo će biti dobro. Eto, joj, imate cijelo groblje da pa plače. I oni gore i oni dode. Kako nema Milke, a ja morao ići. Ma sad će ona traži pare po kući. Živio toliko zaštekala kad ne može naći. Moj mrva, ona njih sakrije samo od sebe, pa zaboravi gdje ih je sakrila. Milka! Trepčo! Što ti nju tako zove? Trepčo? Da. To je kršteno ime. Evo me, sačekaj. Jesi našla? Slušaj, dragi moj mrva, ovo ti je sve što sam pronašla, neki 500 maraka u evrima. To je sve što imam. Ali kao što smo se dogovorili, za 2 dana da vratiš. Jer ja sad tebe ovo kad dam, mi ostajemo bez para u kući. Nemamo više cvonjka. Pa nisam ja Vlada ne vratim, bret. Pa čim dođe strina iz Njemačke, ja ću odmah donijeti. Nek znaš, moram pripremiti sve sutra za dženaze. Znaš kako je? Mrva, čuješ ti sebe šta pričaš? Kakve dženaze, striko ti je još živ? Jesi jutros bio. Pitanje je li sad živ? Mada ti njega da si vidio. On je bio blijed ko zid. Ko da kapi krvi u sebe nema. A jadan izrašeno ko tić. Ne može pričati. Gospode Bože, šta ću sve čuti?
Ode, ja stvarno sad moram ići. Znaš, moram ga obići. Hvala vam, ma do neba, eto, on nikad zaboraviti neću. Ma ništa, Mrva, tu smo da pomognemo, vraćaš kad budeš mogu, ajde. Što kad bude mogao, ali rekao za 2 dana, čim dođe Kaca iz Njemačke. Oma vraću, ništa se ne brinite, bret. Moram biti stvarno. Hajde, alaj manite. Pozdrav striku. Hoću, hvala. Selam alek, ljudno. Alekum, selam. A vidi ovo vaše vozilo, pa jel vi radite ovako dženaze i to, vozite? Da, vozimo, naravno. Pa, mislim, najvjerovatnije će meni to sutra trebati, moram sahraniti striku. A pa sam došao da vas pitam, mislim, radite li vi to i možete li to? A može, nije problem. Samo nam recite gdje da preuzmemo pokojnika. A ovdje, u bolnici, ovdje. Znaš, umrit će on sigurno do mraka. A ja išao, znaš, ne dajem da ga vidim. A on je baš kažu da je sad na infuzijama. Pa čekaj, to on još nije umro, jel? Pa nije još, ali do mraka hoće sigurno. Znaš, blijed je ko krpa. A doktor sam maše glavu. Dobro. Evo vama naša vizitka, pa vi nama javite kad on umre. Pa ćemo mi doći, preuzeti njegovo tijelo i sve ćemo se onda dogovoriti. Ajoj, baš vam hvala, baš ste ljubazni. Ništa. Dobro, da, Alaj manet. Alaj manet. Tako veliš, Mrva. Adem na samrti. Jes, moj dragi Efendi, on je njega sad priključao na one aparate, šta ja znam, nekakve. Ali on bio blijed ko krpa i on ne može govoriti. I on mi samo ovako nešto rukama pokazuje. Baš mi ga je od srca žao. Kako je meni tek žao. Znači, dženaza bi po tvojoj procjeni bila sutra. Najvjerovatnije sutra, ali ja sam javio iz Trina, ona je ošla u Njemačku kod djece, Ona je rekla, prvi avion koji bude da će ona odmah doći. Lijepo od nje, baš lijepo. Dobro, Mrva. Ti povezi sutra Meta, a mi ćemo uraditi sve što spada pod našim obavezama, u to ne brini. Amidža će ti biti sahranjen kako i svaki drugi naš džematlija. Hvala. Samo da još da pitam koliko će to koštati. Ja imam nešto para, pa moram to raspodijeliti. Mrva, zaboravi. Vama nećemo ništa naplatiti. Znači, o tome ne razmišljaj. Znamo u kakvoj si socijalnoj situaciji. Ne dolazi u obzir da vam ništa naplatimo. Hvala ti, Efendija, nek ti dragi Allah da kako je najbolje. Eto, onda smo se dogovorili. Ali imam još jedno pitanje. Pitaj, Mrva. Vi znate da on bio u Americi, i on je radio na građevini, pao i slomio bio kuk. Pa on, čitav život, skoro pola života, sve unosio u štaku. Pa rekao, da pitam vas, bi li mogli njegovu štaku da zajedno sa njim stavimo u mezarluk? Ti znaš, Mrva, da mi na ovaj svijet dolazimo goli, bosi. Tako sa njega treba i da odemo, ali ako je ta štaka toliko neophodna, vi je stavite onda pored njega. Baš vam hvala, Efendija. Baš sam se brinuo kako ću otići na onaj svijet, a da nema štake. Dobro, Mrva, dobro. Eto, neka ide i štaka sa njim. Baš vam hvala. Eto, Alaj manet. Alaj manet, Mrva. Vidimo se. Moj ti, Mrva. Šta ćeš? Ja piju ću, ali nek stavi više luka, znaš. Konobar, život je takav, tvrd i žilav. Bilo nekad. Danas jesi, sutra nisi.
Ali ja sam mislio, znaš, da će ono duže bolovati, par godina i onda, ali nekako brzo ga spiči. A šta ćeš? Možda je i bolje tako. Šta bi da se on razbolio, pao u krevet, raspada se, ti ga gledaš, ne moš mu pomoći. Treba mu gaće preslažiti, guzice prati. I to što kažeš, stari. Evo zovu iz bolnice. Molim. Alo. Dođem. Alo. Da dođem sutra, pa... Alo. Alo. Jaj, slab signal. Da kažu? Kažu da dođem sutra, pa njega. Moj striko, da ti dragi Allah podijeli najljepši džennet. Znači, umro? Umro je moj striko. Dragi Mrvo, prijatelju, brate i komšio, primi moje saučešće. Hvala ti, trpi. Ademe. Sam ja rekao da neću dočekat noć. I šta bi ti sad da se moja tetka Bosa udala za tvog striku Adema? Ona bi sad jedna ostala udovica, mlada. Taman bi se navadila, već navikla na taj mračni život, zajednicu i morala bi u crninu. Nego, reci ti meni, jesi ti njemu spremio sve za taj dženet? Dženazu misliš? Ma da, mislim popove i to. Hođe. A sve je to isto, isti dres, druga kapca. A jes, mislim ja sve dogovorio i pogrebna kola i dogovorio sve sa hođom i... Ajoj, zaboravio, nisam dogovorio snimatelja. Šta će to? Pa da snimim ipak, to je fina uspomena. Ajoj, pa nije Tito. Ono jest Amerikanac, ali nismo mi Hollywood. Šta ćeš bacat pare na te gluposti? Ali da imam uspomenu na posljednji onaj isprčaj. Ajde, ne baljezgaj gluposti. Kolobar, daj da nam još po jednu turu i te ćevape. Mrva, ti već ti stigo. Kako mi je teško. Ama nisam nikako vjerovao da će mi ovako teško. A moje Mrva, ne mereš ništa. Tako ti je to. I smrt je sastavni dio života. Da. Pa jes. Zdravo, Mrva. Zdravo, Jelka. Čula sam. Primi moje saučešće. Hvala ti, Jelka. Šta ćeš? Takav je život. Danas jesi, sutra nisi. A te šta? Mrva, polako, nije njoj mater umrla, nek tebi stric. Šta spopao se na nju pobogu, brate, sad si je našao vatat tu. Šta je s tobom, kako možeš tako pričati u ovom ovakvom trenutku da čovjek to misli? Pa nije njemu do tih budaleština. U svakom trenutku je vrijeme za takve budalaštine. Mrva, aj tamo kod mog auta, čekaj me dok se ja obrijem. Jelka, dođi vamo da mi popoliješ. Ma šta da ti polijem, imaš vodu u kući. Dođi vamo da mi popoliješ kad kažem, a ti čekaj kod auta. Brže! Evo, ovo je izgleda to stiglo pogrebno. A jes vidim, na vrijeme. Ali mene čudi, nema strine, a javla da je došla. Jebe strina nije doće strina. Slušaj vamo, sad ti je tamo mrtvan na ona vrata, uđi i treba sad tamo da ga prepoznaš i da potpišeš preuzimanje. Znam ja čitavu proceduru. Aha, a na ona tam vrata? Na ona tamo, brate, vrata, uđeš, vidješ ti tamo njega, on tamo sjedi, ojoj, hoću reći, leži i potpišeš. Jebote, kakav si, blijed, i tebe će tamo zadržati, hajde. Znam, on se zvali jutros da dođem po njega, sad sigurno je tamo. Gdje će biti, brate, neće biti u te teretani, tamo je, hajde, hajde poču čovjeka, hajde. Ne boj se.
Pa Jessica, kad se mi se zabrili što te nema? Gospe moja, gdje dočeka da mi ode tako iznenada. Primi moje saučenje. Hvala. Neka, nemoj plakati. Još si ti mlada, ne sikiraj se, ti ćeš i bar još trojicu se srediti, ali takav je život. Oj, kud mi ode tako rano, ostavi mene samu. Moja Kace, on te ostavi, drugi naiđe i pokupi i tako. Misliš? Ajoj, ne treba meni niko. Dobro, to ti sad tako govoriš, ali kad malo prođe vremena, proće i tebe, ajde. Zdravo, strina. Zdravo, mrva, jel vidiš šta dočeka smo? Ade me ljubavi moja. Nemoj plakat, ne vrijedi. Da sam znala, ne bi nigdje išla. Ade me moj. Moja Kace, on bi kikihno i da si ti bila tu. Jeli, jesi ti sve završio oko preuzmanja pokojnika? Nisam. Kako nisi, čovječe Boži, što si išao te tamo? Nisam, nema ga tamo. Kako nema Božiću, čovječe, ako je sinoć umro, jutro su ga spustili u mrtvačnicu, neće ležati u sobi primati terapiju. Išao tam, pitam, kaže, nema niko pod imenom Adam John Škrgić. O, gospe moja, zar može i to da bude? Smisli, kad se desi se to nekada da oni malo, čovječe Boži, moraš ga naći, šta ti je? Hoće da ti neku babu uvale umjesto strica. Jesi pogledao sva ti tijela? Nisam, on su rekli god da će pregledat na odjel pa će on meni javiti. Aha, znači moramo još čekati. Pa da. Mrva, jesi li ti sve spremio to za sahranu? Jesam, strina, sve sam ja pripremio, a i zadužio se. Pozajmio mi Čeda i Milka nešto para, pa... Sve ću ja to regulisati, o moj Ademe, da mi te vidjeti još samo jedno. Vidit ćeš ga i kad i ti. Hoće da kažem, sad će on otuda izaći pa ti gledaj njega do mile volje. Da. A gdje li je ona pena, čekam ga 2 sata. Mora da se neđe zapije. Bar da mi telefon se nije ugasio. Ma ništa, idem da tražim taksi. Ako iđe, ima slobodan. Kad se, ništa se ne skiraj sa Sarana, to je dženaza će biti obavita po protokolu. Mrva je sve dogovorio sa hođom, a ja sam napisao jedan srcepaparajući govor. Kad ga budem čitao, ima na dženazi još 2 da rikne od tuge i žalosti. Hvala ti, Čedomire, neću ti ostati dužna. Lako je meni za tebe, samo da meni mrva ne ostane dužan. Danas je teško doći do papara. Pa izmirit će sve, strina. Hoću, samo da dostojanstveno sahranimo našeg Adema kako dolikuje dobrom čovjeku. Ne, sikiraj se kad se, pa još niko nije ostao nesaranjen. Da čujete govor što sam napisao. Kaže govor sljedeće. Kaže ovako. Uspomena na tebe, dragi naš Ade me nikad neće izblijediti. Neće biti blijeda ko što si ti sad blijed opružen na toj dasi. Tvoj lik i tvoja dobrota nas duboko preprca. Tu su urezana u naša srca. Tvoja vjerna žena ti Kaca s velikim tugom i još većim bolom ispreća te na vječni put i ovdje pred svima nama se zaklinje da drugog čovjeka pogledati neće. Neće. U zagradi bar dok ne prođe 40 dana. Tvoj se sestrić mrva čuvat će tvoju štaku kao vječnu uspomenu na tebe.
Dogovorio sam ja sve sa Hodžom Štaka ide s njim. Sve je to okej. Čovječe, Boži, šta će mu Štaka gore? On će biti u raju gore, ljudi imaju krila pa lete, neće gore šepati. Evo vidi, sad ne znam gdje sam stao. Šta sam zadnje rekao? Rekao si, gdje sam ono stao? Oj, nije to u pismu gdje sam stao. Aha, Štaka. Evo je kod Štake. Znači, tvoj sestrić Mrva čuvat će tvoju Štaku kao vječnu uspomenu na tebe. Jer, dragi naš Ademe, naše selo je poznato bilo. Naš put u selu je svako znao. Trag od bicikla, pored njega rupe od Štake. Svi smo znali, ovda je projezdio Mrva sa svojim strikom. Ko za inak niđe taksi nijedan. Jedan pred mrtvačnicu. Pa šta će taksi pred mrtvačnicu? Ne idu mrtvaci na mezarjev taksijev. O, Allahu, dragi. Ma idem da ga pitam. Teško je u ovome trenutku i za malo vremena, koliko sam ja planirao za ovaj govor, a to je 3-4 sata, reći sve što bi se o tebi moglo ispričati, dragi naš Ademe. Ali ono što ne kažemo ovdje na mezarju, sutra ćemo pripričati dok se budemo tebe sjećali negdje na drugom mjestu. Na kafi, u kafani, na putu, na njivi, za zatvoru, jer hvala Bogu iz našeg sela ima i tamo. Na svim mjestima gdje se bude spominjalo tvoje ime. I na kraju šta reći. Hvala ti do neba, Ademe, na tvojoj dobroti. Hvala ti, Ademe, na svim dobrim djelima koje si činio kako za svoje najbliže, tako i za nas, koliko ostale ljude. Dobar dan, majstor. Jeste slobodni? Da, evo, mene pušćali iz bolnice, a onaj moj Mrva se izgleda neđe zapio, niđe ga nema. Pa moram ovako taksijem, a eno ih moji. Izvini, majstor. Hvala ti što si Mrvu zvao Bebena, jer Bebena i jeste. Mi koji smo tebe poznavali, bit ćemo sretni što smo te imali. Neka ti je, dragi naš Ademe, laka crna zemlja koja će te zatrpati za koji minut. Slava ti! Ama kome slava? Ademe, okrenuti ti svojim nogama, a tebe je trebalo otuda spustiti. Šta spustiti? Šta pričate vi? Šta je ovo? Pa meni javi jutros iz bolnice da dođem po tebe. Pa javili ti da dođeš po mene, a tebe nema 2 sata. Crko mi telefon, ne mogu nikog da nazvam, pa ko budala lutam okolo. Kako ću te namlatiti za ovo? Pa ja mislio... Šta si ti mislio? Je li Mrva? Jesi li ti to mene Mrva proglasio mrtvim? Jesi li ti to Mrva doveo pogrebno vozilo? Jesi li ti to Mrva došao po moj leš? Hoćeš li živog da me saraniš? Jebem li ti, Allahu, dragi, s kim ja živim? Ademe, brate, pa zar ti nisi umro od proliva i povraćanja? Ama, povraćao jesam od Mrvine pokvarene ovčetine, ali umro nisam. Kako ću te namlaviti? Meni je doktor samo mahao glavu. Ma mahat ćeš ti glavom ako te vidimo. Štako, stani! Stani, Beno, jedna djevojka. Momak, nemoj ti niđe ići. Ima ovdje kandidata za tebe još. Koji te napravio tako? Ma nemoj, Striku. Stani kad kažem. Stani!